My correct correct people, how una dey? Wetin dey happen? Wetin dey shele? I don bring another gist come for una domot o. Ha, today na today o. This gist wey I wan tell una, I no know how I go start am, but the thing be say, how the thing take start be say, plenty people now dey ask say wetin dey happen to Olori Elizabeth. Say wetin dey happen to am. Say things no too dey straight. The way im dey act, say her matter no too dey straight. Na im people come dey talk plenty things o. Say abeg, say make people leave Olori Elizabeth, say make dem pity am. Say im dey go through plenty plenty things o. The one wey be good news o, and the one wey no be good news. I go first tell una the one wey be good news. Dey talk say, una know say as Olori Tobi don born pikin, Olori Ashley don born, say, you know say Olori Elizabeth still dey young to born for Ooni of Ife. Na im dey look for pikin. Dey say now say Olori Elizabeth carry belle o, but dey say im dey hide am. Say the belle still dey small. Say im carry belle. Say na wetin dey do am wey be say im no dey too go occasion with Ooni of Ife dem. No be say im no dey go o. Dey say e get some wey im dey go, but if im go, im go just dey hide, dey stay one place. You know that kind thing. Make people no too notice wey im dey do. Ah, me I come say na good news na. Say if na this one wey dey happen, wey the person dey hide, say na good news na. Ehen. Come say, even if say im no wan make people know say im carry belle, say make e do am as Olori Tobi and Olori Ashley do am. You know say when they carry belle, even though plenty people come dey rumour am say dem carry belle, but nobody use two eye see them. Dem dey hide, dem no dey go out for occasion. As in, when the belle come dey big, dem no dey comot again. When you know say e get where e go reach, your nose go change, your face go change, people go know say you really, really carry belle. Say make im dey like that na. Say make im no dey come back na. In fact, make im go back Scotland. People come dey ask say, in fact, wetin make am sef im no dey too go Scotland again? Say no be where im dey dey, dey work better work. Say na which kind marriage be this one? Me, I come dey talk say abeg make dem leave am. But if im no wan make people know say im carry belle, im for just kukuma go Scotland, go stay just like Olori Ashley do. When im born, im go come back. Nobody go even know say im carry belle. Nobody. Na when im born, im go come announce am. People go come dey shock. Even me sef, all of us go come dey shock, dey shout, woo, woo, you know that kind thing. Then they come say another thing wey fit make am im dey Nigeria be say, they say e get something wey dey do am for one of im face, for one of im cheek. Say e get something wey dey do am. Say sometimes the thing go big, sometimes im go dey average, e no go too big. Say the thing dey worry am too much. And they say when im dey for Scotland, im don use oyibo medicine, use, use, use. Say the thing no dey work. Say they come dey tell am say im go do surgery. Say im dey fear to do surgery. So they come say as im dey Ife now, say they dey use traditional medicine, dey hammer the thing. Say now the thing don dey improve, but they say even at that, say the thing dey pain am well well. Say the thing dey pain am. Some people come dey say na tumor dey for im tooth. Some dey say na e get something wey dem call am. Hey, whether na golita, abi na gorita, or na goita wey dem call am. Na wetin some people call am. They come say the thing dey worry am well well. Say na they dey use Yoruba, better Yoruba medicine dey hammer the thing. Say the thing dey try o. So I come dey say, hey, yeah, say now no wonder na this thing make am dey for Nigeria, because they say the thing sef don dey do am since before im marry Ooni. Say im go do, sometimes im go big, sometimes im go small. So now say the thing don dey do am too much. So the better medicine wey im dey use now na correct ogbonge Yoruba medicine. And they say na wetin make am im still dey for Nigeria, since im no wan do surgery go comot am. Una know say plenty people talk, as I hear o, say the thing, e no dey really easy to do surgery. Say the person fit kpai. Say na im make say plenty people wey don do am, dem kpai. Even small pikin dem wey do am, dem kpai. Even adult wey do am, dem kpai. They say if 10 person do am, say e fit be like three or four people wey dey survive. Say na im make they say Plenty people go just carry am like that, dey waka, dey manage am. As long as say e get medicine wey dem dey put am, sometimes the thing go dey small, sometimes e go big. They say na so im dey do im own, im dey manage am. Say na wetin hold am wey make am never waka go back Scotland. Me, I come dey talk say, "Che, na wow." But if I be am o, make I no be am o, say I go go Scotland, carry the medicine, put am for your bag, carry am go. When you reach there, you dey drink am. When e finish, you come back so that people no go too dey see am. You know that kind thing. E get some things wey go dey worry you. As per say the husband na person wey be say im be king. You know say e get plenty occasion, people go know say you dey, you no come. They come dey wonder. Plenty people go say, "Ah, na belle, na belle, na belle." Na so people go know, or they go suspect say something dey wrong. If I be am, make I no be am o, say I go go back Scotland, carry the medication go Scotland, go dey drink am, carry the agbo medicine, carry anyone wey be say they dey give am wey be correct original Yoruba medicine. Make im carry am go Scotland, dey do am, dey drink am there. Say e go better for am. But I come say make people leave am. Im husband wey be king get money waga waga. If he wan stay, e no work for 12 years, for 100 years, Ooni get money waga waga like this, e no go even touch am. E no go even feel am. Me sef, I come dey pity, I come dey say, "Che, na this one dey, na wetin dey happen." I come dey say, "Abeg, Baba God, may you protect her." If say at all, say na true true say she get belle, abeg, God, may you protect am, protect im pikin. And if the sickness dey worry am, abeg, Baba God, make e help am, make e heal. My correct correct people, na wetin dey happen o. Una know say e get something wey she bin dey do before, wey people drag am like this, woto woto. When im dey talk say make dem no dey call am doctor, make dem no dey call am Ooni Olori, say make dem dey put doctor for im name. Na im some Yoruba people and some people drag am woto woto. No be person tell am say make im go apologize. So my people o, na wetin dey happen. Una don see am now. Una know this life wey we dey like this, you no go know which one dey worry person. Na this one now be Olori Elizabeth matter o. Me, I come dey say, abeg, God, may he help am. May he help am. And person wey be say person dey ask God may he help am, make the person help himself too. These things wey dey happen now, Ooni get money waga waga. If he wan go India, go do the surgery, I believe say something positive go happen, say nothing go happen to am. Una know say India sabi do this kind thing. My correct correct people, na my own suggestion be this. So abeg, if you watch reach here, you never subscribe to my channel, before we continue, abeg, make you click for that button so that you go subscribe to our channel, so that anytime wey be say we post video, this story now wey we post now, this kind story, na you go be among the first people wey go watch am, wey go hear am, wey go hear the tori. My people, na so, na wetin I say make I come tell una. Abeg, my correct correct people, una dey try well well. Wetin I wan make una do now, na make una go comment section, go tell me wetin una think. Una don hear am say she carry belle, abi una don hear am say she carry belle dey hide, or una don see am before, notice say im face don dey change, e dey like person wey carry belle? Make una tell me for comment section. And abeg, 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 make una dey remember am for prayer, so that this one wey dey do am, God go help am.